makosana onisadi noti tengaro wachisoni ndonena kuti photographer uja wokondedwa uja Lasi Peter Kansengo watisiya enabe kumazakani mafunso kuti chachitika chenicheni chani amadwala mesa kuti anazitolera anayambanso kuthamanga pa ground ayendethu makosana nkhani zake zosamvetseseka bwinobwino of course potengeranso ndi uthenga umene alemba pa tsamba lake la mchezo la Facebook masiku angapo apitawo anangolemba kuti sick kuchoka pamenepo ndi kumene kwabwera uthenga kuti anagonekedwa pa chipatala cha Kamuzu Central Hospital mu mzinda wa Lilongwe kuchoka pamenepo pamene kwabwera uthenga onena zona kuti Lasi Peter Kansengo ndi kuti watisiya lero pa 19 June chaka chimenechi cha 2026 nkhani zake zosakoma nkhani zake zomvetsa chisoni kwambiri potengera ndi mmene ambiri timamudziwira Lasi Peter Kansengo pato makomo ambiri ndithu ndi maportrait komanso zithunzi zotino malemu Lasi Peter Kansengo anajambula zithunzi zimenezo kapena maportraits amenewo tinawo ndithu mnyumbamo mwachidule chabe nkhani yokhuza ndi aleti Lasi Peter Kansengo iwotu aleti Lasi Peter Kansengo became household name ku Malawi potengera kuchita bwino komanso unique self marketing gimmick yotino kwa zaka zambiri wakhala ali ma classified advertisement mu newspapers zambiri ku dziko la Malawi makamaka pa luso limene linalo pa nkhani yotenga zithunzi andinso ngati media personality mbuyomu anakhala akuwina mawadi osiyanasiyana kuyambira mu chaka cha 2016 mpaka naso mu chaka cha 2021 anakhala akuwina mawadi osiyanasiyana totengani mbuyo pang'ono mu chaka cha 2016 unali mwezi wa Novemba umenewo bungwe lija limene limadziwika zona kuti Fotoma kapena kunena zona kuti Photographers Association of Malawi mu chaka chimene cha 2016 amusankhatu ngati best photographer wa chaka chimenecho zokhazonso ayi mu chaka cha 2021 umombo umene unachitika mu January chaka cha 2022 malemu Lasi Peter Kansengo anasankhidwanso ngati best freelancer photographer potengera ndi luso komanso ukadaulo umene ali nawo pa nkhani yokhuzana ndi kutenga zithunzi ndiso ambiri tikatsata bwino makamaka mu chaka cha 2020 pamene kunabwera ulamuliro wa tonse motsogozedwa ndi chipani cha Malawi Congress Party Lasi Peter Kansengo anakhala akuyitanidwatu ndi administration manager anazona ndi kukhala high profile state functions azikhala akupita kukapanga tende kumakatenga zithunzi monga mokasiri wake ngati freelancer photographer imene nkhani zake zimayendera ndi ameneyo ndi zithunzi zake zimakhala ndithu zabwino ambiri ndithu monga tafotokozera kale kuti makomo tili nazo zithunzi zimene anatenga ma functions osiyanasiyana nawo kumbali yokhuzana ndi umoyo wake tikakumbukira bwinobwino makosana mu chaka cha 2022 unali mwezi umene wa Machi pamene kunabwera nkhani yonena kuti aleti Lasi Peter Kansengo anayamba kusapeza bwino chronic condition ndi imeneno inayamba kuwasausa makamaka nkhani yokhuzana ndi miyendo amavutika kuyenda kuchoka pameneponso nkhani yokhuzana ndi site kuonanso samaona bwinobwino amakhala ndi mavuto ngati amenewo ndi anakhala akuyenda mu zipatala zosiyanasiyana ku dziko la Malawi kuphatikizapo ndithu chipatala chachikulu cha Kamuzu Central Hospital pameneno anakhala akulandira thandizo la zaumoyo kumeneko kwa kanthawi kuzafika ponena kuti kumeneko ataona condition anampanga lifa kuti atayesa zipatala zakunja ndi anapanga kumene ndi chipatala cha ku India lino atakayesa zipatala zakumeneko ndi tinaona kuti nkhani yomwe inazavutapo inali yokhuzana ndi chuma ndino kunali ma well wishers anayamba kusonkha limodzi lino aleti Lasi Peter Kansengo athe kupita ku dziko la India ndi cholinga choti akalandire thandizo la zaumoyo kumeneko tinaona ndithu kuti anthu osiyanasiyana mabungwe osiyanasiyana ndi anthu afuna kwabwino kuchoka m'magawo osiyanasiyana anayesesa ndithu kuchita limodzi kuphatikizapo Lilongwe Fitness Fanatic anachitaponso ndithu gawo pamenepo kuti Lasi Peter Kansengo athe kupita ku dziko la India andi tinaona kuti anapitadi ku chipatala chimene chimadziwika zona kuti Artemis ku dziko la India after ndoti condition itapanga worsen kumeneno anakalandira special medical attention atapita ku dziko la India kunali ma operations osiyanasiyana amene anachitika lino mwina umoyo uthe kubwereramo bwinobwino kuphatikizaponso ndoti kunali operation ya diso la kumanja kuchoka pamenepo tinaona ndithu kuti condition inayamba kusintha makamaka pamene amabwerera kumuzi ku Malawi mwezi umene uja wa May chaka chimene cha 2024 tinaona ndithu kuti anayamba kuzitolera bwinobwino mpaka kuona ndithu kuti umoyo wabwereramo anayambanso kuthamanga background kuchoka pamenepo anapitiriza ntchito yake ya craft kuphatikiza pamenepo ndikuti anakhalanso akupangisa professional digital photography training mu chaka chimenechi cha 2025 makamaka mid 2025 ndi meneno takhala tikumuona akuthamangathamanga ndi ma trainings amene ambiri ndithu timaona amene zimakhalira posatirazi ndi pamene taona kwabwera uthenga umene wachisoni kuti watisiya lero pa 19 June chaka chimene cha 2026 ndithu makosana nkhani zake zosayenda bwino uthenga kuti pepani akufamile chifukwa cha imfa imene
imeneyi komanso tipepesemo padera banja lake komanso anapo zindikira kuti bambo akapita zambiri zimakhala zonereza sokonekera komabe tisataye mtima tingoyika chikhulupiriro pa mulunguyo ndi amene amadziwa china chilichonse. Pepani ndithu pepani komakaso achibale maso anthu onse akhuzidwa direct ndi imfa imeneyi tingoti pepani kuchokeratu ku timu ya Fox Malawi News 18 tikuti pepani kwambiri makosana apatusi zinayende ambiri tisakhala tikumukumbukira Lasi Peter Kansengwa fatu cha ukadaulo wake umene anali nawo paja timatsatira bwino kuti wakha music festival Lasi Peter Kansengwa amakhala ali kumweko katulatu zithozi kumeneko komanso amakhala kuipasa moto kumeneko ambiri nkhani zake timazitsata bwino mmene zimakhalira so tizakhala tikumusowa Lasi Peter Kansengwa paja ukadaulo umene anali nawo pambuyo penipeni tingoti mzimu malemu Lasi Peter Kansengwa onse mumtendere kutheka tumakosana muli ndi maganizo uthenga umene ungati maganizo alipo titha kufotokoza comment section kumulemekezaso maganizo anzathu.